それでは、9時になりまして、準備が整いましたので、最初の発表はチアさんで、はい。タイトルが、タイトルを見れません。Exploring Irony with Neural Machine Translation です。それでは発表をお願いします。Okay, hello. Hello everyone, I'm Chia. So today I'm going to briefly introduce you to my research, which is about exploring irony with neural machine translation. So first of all, I will introduce about my research. So it's about irony, which I will apply in machine translation. So for here, I will apply it to be translating from English to Chinese. So first of all, so what is irony? So according to the Oxford English Dictionary, this is the definition of irony. So the main point here is the opposite meaning of the sentence. So next. So what is irony? It is part of the figurative language. We can see there is a lot of types of figurative language here. So figurative language are words or phrases that are meaningful, but not really true. So irony is also one of them. So for example, I have two ironic sentences here. So we can see, can the machine actually translate irony? So this is my translation compared to the Google translation. So they are actually similar. So actually we can say machine can somehow translate irony. So why translate irony? So first it is to enhance cross-cultural communication. Also it can be used to improve machine translation system. Also is for advancing the natural language processing. So for the challenges in this research, so first is the contextual understanding and also the cultural nuances. Also for the ambiguity of the irony and the subjectivity and the interpretation of the irony itself. Also for the lack of the training data. So what is machine translation? So there are a few types of machine translation here, and I will be using one of the latest, which is the transformer which is part of the neural machine translation. So some of the related works here, so there are actually not much irony machine translation in the field yet. So I can only find some of the related study, which one of them is irony detection, and also machine translation in other figurative language, mostly poetry. So I also reviewed some of the multilingual models paper and also about evaluation metric. So for the objective of my research here, first I want to improve the machine translation system. So next, I will also build some specialized data sets specific for irony machine translation. Also, is to discover a better evaluation method for machine translation. Lastly, it is to investigate the impact of different data features. So far, I have done some comprehensive review of related work. Also, I built the data set for irony machine translation.
also some of the language model testing. So for the data set here, I took two of the data set from the internet, which are applicable. So one of them is the data set from semantic evaluation, which is Twitter data set, but they are all short and full of social media slangs and characteristics. So the other data set is forum debate data set, which are all long data and logically structured. So these are some of the statistics of the data. So I combine them into my one data set. So I will call it data set 3 here. So after that, they are human translated. And also we label them into 3 types of irony, which is the self-contained irony, the normal irony, also and the contextual irony, and also lastly the ambiguous irony. So there's a total of 9,050 training data here and 2,088 test data. So for the evaluation metric, so we took some of the metrics in string based and some are pre-trained model based, which are available from Hugging Face. So I developed a new combined metric, which the formula is the following, where we actually apply the score and the weight of all the metric chosen, which can be a few metrics. So next I will show you how. So first you can choose your metrics. So at here I'm using blue, CHRF, and format, which is 3 different metrics, 2 string based and 1 is the pre-trained model based. So next we'll look for a reliable metric tier list for the weight. So from this paper here, I took this table with the score for the following 3 metric. So these 3 number highlighted in red will be my weight. So next, so we will just add them into the formula, which is the score from the metric multiplied by the weight. So next, divided by the total of number metric, and that is the final score of the certain test. So next, for one of my first experiment, we will compare between few language model. So for here, one of the best one will be Embed. So for the remaining of my experiment, I will be using Embed. So the Embed I'm using here is the Embed 50, which is based on 50 different languages and 12 layer of encoders and decoders standard transformer. So for my next experiment, since one of my data is from the Twitter, so there will be a lot of hashtag and they are annotated as ironic with the hashtag. Therefore, we have to solve the problem with the hashtag. So this experiment here show that without the hashtag actually have higher combined score for the test training and testing on my data set. So for the remaining, I will not apply the hashtag into my data. So for the next experiment, we test between long data and short data. So we can see that the training on the long data, which is the forum data set, is better here. So next, we compare between the irony and non-irony data or in the forum data set. So you can see from the table on the right, the model which trained on the forum data set, both irony and non-irony have actually the highest score. So these are the table which I sorted the result into this table. So for next, I
I add the short data, which is the tweet, into the forum to check are they actually better. So the highest result here is 0.441, which is not better than the previous table. So for the remaining experiment, I will be applying the forum only data set on the training. So next, we did another experiment on ambiguous and contextual irony. So I extracted all the ambiguous and contextual irony data, and they are further cleaned to remove further neutral data. So we can see mostly in the ambiguous irony, most of them are very short in length. Therefore, the limited and insufficient context is actually true. That's why they are ambiguous. And for the contextual irony, so we can rule out that they are mostly dependent on the name entities in the content. So these are some of the examples of the ambiguous irony data. Okay, so next, this one is for the contextual irony data. We can see most of the data here, they have a certain name entity inside. Okay, so next experiment, we test between the translation of MBAT and my model MBAT and the ChatGPT. However, due to my model are all trained on the same data set, so our model actually have better score here for the evaluation metric. However, our translator checked both of the translation, they are equally good, but just different sentence structure made the metric score our model to be higher scored. So we can also see here in the contextual ironic data, ChatGPT is actually higher score here because ChatGPT actually translate everything, including people names and places name. So this is the table. So we can see the first one is the source, which is the English text, and the reference is the human translation text, and the PRD, the prediction, is our model translation, and the GPT is ChatGPT translation. So A is ambiguous irony, C is contextual, and N is mononormal irony. So next, so currently in progress, my experiment 8, maybe the final experiment is done now. So I will be adding them into the papers next time. So also I'm wrapping up my paper now, and I will try to publish it to a journal. So that's all for my presentation. Thank you. それでは、千谷さんの発表に対して質問はありますか？ありませんか？発表お疲れ様です。一周です。どこのページがお好きなんですけど、これですか？全部が同じ訓練データで、そして同じテストデータで実験して結果一番良かったはエンバーだから。まあ、エンバーはなんか
最新型のトランスフォーマーなんで、はい。円盤もなんか特に機械翻訳のなんか特化されたからです。もうありませんか？Slide 28. So you show the result of the expression 6 so maybe that's the next page the table is including the test result. Could you tell me that which is so something to check? This one. Yeah, so these are the examples of contextual irony. So the original English translation and the human translation, and the third one is the model translation. That's all of them There are around 92 contextual irony in the test set, and these are the top 5 and the bottom 5. So that's good to about the 7. So you are with this Ember and ChatGPT. Also, the result of your experiments, ChatGPT is better than computerized. Yeah. So so I heard this short discussion from the but so you make a discussion one detail, but the why ChatGPT is better than Okay. yes. Okay. So because first our model is trained on the same data set, so also because the human translated gold standard data here are all around the same structure translated from the same few human. So that's why when we compare to the same gold standard data set, so they are mostly on same structure. Yeah, so but ChatGPT, sometimes they apply some other structure which have the same meaning but just different sentence structure. That's why the evaluation metric give it lower score. But actually they have the same translation. What do you think that there is more possibility if you implemented such kind of technology? Yeah, so so first, this is because of the data set. So because our data set is limited, so we have to expand the data set with different type of structure of the sentence. So ChatGPT can be helpful here. Yeah, so I think this is one of the solution for this score problem. Thank you. では、時間になったので、レクチャー発表終わりにします。ありがとうございました。
あれの時間5分にしてるんですね。切るならもう一度。はい、どうかな。続いての発表は、カリファさんからで、タイトルは、Emotional Text to Speech Using Artificially Augmented System。それでは、発表をお願いいたします。はい。はい。So hello, my name is Kitami. Today I'm going to talk about my research, emotional text-to-speech using artificial augmented dataset. As an introduction, speech synthesis is the artificial production of human speech, and a text-to-speech system converts normal language text into speech. And with emotions, they are expressed in speech, face, gait, and other body languages explicitly by human beings. So it is possible to know the actual affective state of the speaker from her or his voice without any verbal cues. Speech consists broadly of two components coded in simultaneously. What is said and how it is said. So for a natural speech synthesizer, uttering the text in the desired emotion is a favor. My main tool for this research is Tackatron 2, and it describes a unified, entirely neural approach to speech synthesis that combines the best of the previous approaches. A sequence-to-sequence Tackatron-style model that generates Bell spectrograms, and followed by a modified wavelet vocoder. It is trained directly on normalized character frequencies and corresponding speech waveforms, synthesizes natural sounding speech that is difficult to distinguish from real human speech. And it consists of two components: a recurrent sequence-to-sequence feature prediction network with attention, and it predicts a sequence of Bell spectrograms frames from an input character sequence, and also a modified version of wavelength, which generates time-domain waveform samples conditions on the predicted Bell spectrogram frames. And there are many ways to evaluate just synthesized speech, and here are 5 of them: MCD, Bell spectral distortion; BAPD, band periodicity distortion; FDE, F0 voice error; SDR, signal to distortion ratio; and SD, spectral distortion. As a preliminary study, Mozilla's common voice speech dataset, Japanese language, was used, and only the female voice files are used. So the total duration is 16 hours, 49 minutes, and 49 seconds. And the total sentences is 12,673 sentences. And the data was pre-processed as such, converting from MP3 to .wav, trimming silence from the starts and ends of the files, adding silence to the ends of the files, downsampling the audio to 22,050 Hz, converting the files to mono, and converting the text data from Japanese to Roman. Here's some result examples, and we can listen to each one of them. So the first one. 地域スポーツを支え、市民に密着してきたのは無数のボランティアだった。字を書くのがあまり好きではありません。The third one. 大半は大手の流通業者を経て、書店へ流れるが、たちまち返本となって姿を消す本が少なくない。And the fourth one. 老若男女が火を囲んで飲み、手をつないで歌う。And as we can see, the first 4 metrics, the lower the better they are,
And you can see from the numbers, they are actually quite bad compared to other papers. And the last one is the R, the higher the better, and it's also quite bad. So to artificially augment the data set and to acquire the emotional speech data set, I decided to use Voice 2 to augment the current data set with emotional speech data. Voice 2 has 3 emotional styles: anger, happiness, and sadness. And using the common voice dataset sentences, each emotion produced 50,875 files for a total of 63,500 extra files. And we can listen to an example. So for neutral, 危ないのでナイフを使ってはいけません。 for angry, 危ないのでナイフを使ってはいけません。 for happiness, 危ないのでナイフを使ってはいけません。 and for sadness. 危ないのでナイフを使ってはいけません。 So for an evaluation experiment, first, just using the voice from 2 datasets, I created Interpretron to produce a set of 4 emotion-specific models. Then warm starting it with common voice model, warm starting the dataset with common voice model, and training it in Interpretron 2 to produce another set of 4 emotion-specific models. Then the models were saved at 10,000, 20,000, and 30,000 iterations to assess the impact of using only artificial data on the training process. 1,000 files per emotion category were synthesized, evaluated, and compared between the 2 sets of models. So some examples of the results. You can see here a normal distribution of the SD scores with and without the CV model for sad emotion. And the more to the left you go, the lower the score. The more to the right you go, the higher the score. And you can see here, orange has more outliers, which is the one without the CV warm start at 30,000 iterations. Next is another example. Normal distribution of the BAPD scores with and without the CV models for happy emotions. And we can see here it's almost the same. And here is a normal distribution of the MCD scores with and without the CV model for happy emotion. And the rest are similar with minor differences in means. So then I've taken the MCD score without CV and with CV and calculated the p-value. And it shows that it is generally more effective to start with the CV model warm start rather than training from scratch for all emotions except neutral or no emotion. So from the previous p-values, we've taken the with CV MCD values and checked the iteration stages. There is a progressive enhancement in the statistical significance of differences when the model undergoes further training iterations. So as a conclusion, usage of artificial speech dataset is viable both for augmentation and standalone deployment. Minor metric differences hint at the potential for artificial datasets to improve emotional speech synthesis. As my future work, I need to subjectively evaluate the results using the mean opinion scores, which is happening right now. And the usage of the artificial dataset in different emotional speech synthesis systems and comparing the results to results using traditional speech datasets. Thank you very much. はい、ありがとうございます。それでは、シーカさんに質問がある方は、お願いします。
それでは、じゃあ僕からでも大丈夫ですか。大丈夫です。目にあったら申し訳ないんですが、例えば、それぞれの感情の音声のデータセットって一つ、どれくらいでそういった感情が現れるようになっているんでしょうか。すみません、もう一度。怒りのデータセット、うん。楽しいデータセットっていうふうになんかあったと思うんですけど、んその1個あたりの数とか時間ってどれくらいになってるんですか。数としては、どうでした。はい。過去感情は、15,875ファイルがありまして、平均的に、4秒ぐらいのファイルですね。4秒のファイルが15,000で、ありがとうございます。他に質問はありませんか。質問じゃないです。はい。すごいいっぱいアノテーションしてたかもしれないし、だいぶ、放送発表とか比べて、強いかな。はい。他に質問はありませんか。はい、それでは質問は何みたいなので、これでカリーさんからの発表をします。ありがとうございました。これ、うん、これ、これ、それ。はい、それでは続いてサイクルさんで、Implement on Extra Embedded Part of Speech Model for Cyberbullying Detection です。では、発表お願いします。はい、ありがとうございます。はい。Good morning, everyone. あるGood morning, everyone. My name is Nur Saiful Azam. That's me. So, because I started my PhD this October, so for today I will be presenting my PhD research plan for the entire next 3 years that I'm planning to do, with the title of Improvement on Electro-Embedded Part of Speech Model for Cyberbullying Detection. So cyberbullying detection research has been widely researched topic, but with the cyberbullying cases increased significantly during the
during the corona COVID-19 pandemic, it has become a serious problem to the society, such as it has become more problematic and its effect detrimentally to mental health to the victim. So in this case, automatic cyberbullying detection is needed in order to prevent the cyberbullying problem. So in my previous master research with the topic of token and part of speech fusion for pre-training of transformer with application in automatic cyberbullying detection, we learned that previously cyberbullying entries has been dealt mostly manually. For example, there has only been a reporting function on social media for any cyberbullying that happened in social media. With the increasing number of cyberbullying entries, it takes much more longer time to take action against these bullies. While there are numerous count of cyberbullying research that is done throughout the time, they have used machine learning algorithms to detect cyberbullying entries. My lab members uses combination of grammatical information and train it using the classic machine learning model. It shows that the performance of the model improved in detecting cyberbullying entries. While there are transformer models, a state-of-the-art deep learning algorithm which provide much more complex and better solution compared to classic machine learning model. There is no one tried to embed grammatical information into the transformer model. There are research on detecting grammatical information using the transformer model, like detecting part of speech in the dataset. But there is no study that embedded grammatical information into transformer model, where fusion of the part of speech to the dataset has been done. So what I did on my master research is to train a transformer model, in this case, electron model, from scratch and fuse with grammatical information on the dataset, using the dataset. The model then has been evaluated on general tasks and cyberbullying detection, and the result was quite promising. First, we evaluate with the glue benchmark, where we can observe that Electra pose, which is Electra that has been embedded with the grammatical information, has improved in terms of acceptability tasks, sentiment tasks, and sentence similarity tasks. While the difference is not large, we hope to further tune the Electra model to its full potential. Second, we use the model to detect cyberbullying entries. In this table shows that the improvement of Electra part of speech across the table, with the best improvement of recall with from 0.5878 to 0.6209. Here we can see that the Electra part of speech are able to sample more data compared to Electra without the part of speech tag. We assume that with the help of grammatical information, the model managed to differentiate words that could have a double meaning. So far, we could only say that the grammatical embedding is good for Electra model. We have not compared it with other available transformer model. In conclusion of my master studies, I have trained a transformer model with grammatical information embedded in the model. We evaluated it with glue benchmark and cyberbullying detection. We also realized that the grammatical embedded model could have further applicability on the general task. But further improvement on the model is needed. Thus, this is where I set my proposal on improving on Electra embedded part of speech model for cyberbullying for my PhD research. Where my goal for this research is to optimize the grammatical embedded transformer by tuning various parameters. Once it's fully tuned to its best capabilities, we will compare the performance with other transformer model on the general task. We would also like to fine-tune the model to a domain-specific knowledge, such as detecting cyberbullying context. While the model we train is initially small in size, once it has proven its capability, we will create the base or a large model and evaluate it with
other general tasks and cyberbullying detection. For model optimization of the model, while there are various parameters that are available within the model, we will adjust the learning rate of the model to find the optimal solution for the model. We will try to use different optimizer to find the best quality for detection. We will also be adjusting the input length of the sentences, where the length of the sentence might have the influence on the model. From the previous experiment, we found out due to the word and grammatical information, the acceptance length of the sentence might exceed its maximum acceptance. Once the model has been fine-tuned to its best capability, we would like to compare its performance with other available models, such as transform model, as well as the classic machine learning model. We will also want to train another model, but this time with much more detailed grammatical information. Once it has been confirmed that grammatical embedding transformers are capable to surpass the other model, we would like to further extend the model. Since we are using the small model for the research, we would like to train the base or a large model for Electra with the grammatical embedded into the model. Base and large model have much more complex configuration that are able to provide better detection and provide better performance. Once again, we would like to compare the performance with other similar transformer model for base or large models, and evaluate all the model with general tasks such as glue benchmark or super glue benchmark. And lastly, we also will evaluate the model with cyberbullying detection task. So in conclusion, across my PhD course, I will be improving the performance of grammatical embedding transformers by tuning various parameters, compare the performance of the model with other available models, evaluate the models with models for general tasks and cyberbullying detection tasks, and hopefully, if everything goes well, to release the model for open source. To further realize the research plan, I have created this table to show the timeline for my PhD course. It will be starting from literature reviews and until the thesis completions. So far, the reduced sentence length dataset, we found that the higher ratio of the data decreased, the higher the ratio of performance increased. But with the small data set, the effect of sentence length reduction could not be observed properly. So the next step for this experiment is to train a large model of Electra and infuse the grammatical information. This hypothetically will produce a further visible improvement. And for grammatical information comparison with the MNLI dataset, we would like to compare the correctness of MNLI grammatical information. But currently, the pre-processing of MNLI part of speech is different compared to the spacey pre-processing. So the results haven't been come out. So the next step for this experiment is to pre-process the spacey as close as possible to MNLI part of speech text. So that's all for today. Thank you for listening. If you have any questions, please go and ask. はい、それでは質問はありますか？はい。ページ7。ページ7。はい。言ってたらごめんだけど、あ、なんでサイクルの作ったポズの方は、コールと SST のところがちょっとだけ高いかって、なんか聞いてた。リース。
It's probably due to the extra information, that grammatical information that's provided. So because the data set was less, but with the additional information of the grammatical, it would be you have like extra information, so it does give a bit of better result compared to the normal ones. That's what I feel. はい、ありがとうございます。はい。他に質問ありますか？はい。それでは、最後、ありがとうございます。ありがとうございます。オンにしてやれば、了解です。はい、大丈夫。Okay.
Okay, good morning, everyone. This is Juan from NLP Group, and I'm going to do the midterm presentation about my research, which the title is Study on Improvement of Effect Analysis System. So the first part is introduction. In this part, I will talk about the research background and objective. So in recent years, with the development of computer and network technology, the social networking services are becoming more and more popular, as well as the increasing number of people using social media platforms. So internet users have been posting opinions, feelings, and reviews about services, products, and events on the internet. So we can use these internet postings to improve those products and services. For example, like online reviews or tweets, if we detect, collect, and analyze user emotions and other information contained in them, it will be possible to automatically collect public opinions and various things, and to make efficient use of the information to improve those products and services. So for this reason, along with the spread of social media, research on the automatic extraction and the collection of effect information from text data contained in this media has gained in popularity. An example is MLASK. It is an effect analysis system for textual input in Japanese. So let's see more details about MLASK. First, its full name is Emotive Element and Expression Analysis System. And MLASK is the first open source effect analysis system for textual input in Japanese. It analyzes the contents of an input, such as a sentence, and annotates it with information regarding the content, general emotive expressions, specific emotional words, balance activation dimensions of overall expressed effect, and particular emotion types expressed with their respective expressions. So here is an example of MLASK. If the input was, what a pleasant weather it is today, an emoticon of smile, which is translated from Japanese, 今日はなんて気持ちいい日なんだ、笑顔の顔文字。Then the output should be found interjections what and exclamative mark and emoticon of smile and one type of emotions, joy or yorokobi in Japanese. It's representative emotive expression kimochi-ii, which means pleasant in English. So MLASK uses the effect lexicon, which contains about 2,500 words and phrases under 10 types of emotions. And here is a simple list that shows the 10 different types of emotions and some following words. However, the effect lexicon of MLASK was constructed based on the Dictionary of Emotive Expressions, which was created in the 1990s. And thus, many contemporary emotive expressions have not yet been included. Furthermore, the database has not been updated for many years, and it is still unable to respond to new emotive expressions that have started to be used since the spread of the internet. So, to solve this problem, it is necessary to collect new emotive expressions and expand the database. According to my previous study, we have already proposed a method to integrate the effect lexicon with a new dictionary manually. As a result, we successfully expanded the effect lexicon by about half and improved the system performance by 2 percentage points. So if you want more details about this previous study,
please refer to my paper published in March this year. So next, I will mainly talk about processing the integration with another new dictionary. So firstly, we used MLASK and manual reconfirmation on the word list of new dictionary to verify the number of words which already exist in MLASK and the number of out-of-vocabulary words. Then, for the out-of-vocabulary words, we decided to use pretend word-to-vec model for Japanese and Weblio thesaurus to try to find the synonyms of out-of-vocabulary words. Because if their synonyms already existed in the MLASK database, we could easily classify them into the same emotion categories of their synonyms. Then we also decided to use retrained word-to-vec model and Weblio thesaurus on the words in MLASK database to improve the query matching of synonyms. After this, we finally get the result that there were 45 out-of-vocabulary words left, which we need to deal with. And this time, we also used the way of questionnaire survey to determine the emotion categories of out-of-vocabulary words, just like the previous study. After we conducted the evaluation experiment on the integrated system, the performance of the system didn't get better. We thought it's because this dictionary's vocabulary is so small compared to MLASK database and another dictionary. In addition, we also conducted error analysis to find and remove some ambiguous words and their synonyms. As a result, we decided to remove 2 words and their synonyms because we didn't think they are appropriate as emotive expressions, also according to the result of the evaluation experiment. So the removed words are tomodachi using in Japanese, which means friend in English, and 結婚する, 婚約する in Japanese, which means get married or marry in English. So about my future work, first I'm going to use Paikakashi, which is a Japanese kanji, kana, and alphabet converter to convert all the Japanese kanji in MLASK database into hiragana and katakana and investigate their usage rate in Japanese corpus. And the most important work, master thesis writing and writing journal article. And that's all for my presentation today. Thank you for your listening. 本さん、発表ありがとうございました。質問がある方、挙手お願いします。はい、お願いします。最後の方で、対価歌詞を使うみたいな、だと思うんですけど、他にも多分、今調べたんですけど、漢字をひらがなにする Python のモジュールって結構いっぱいあると思うんですよ。その中でなんで対価歌詞を使おうと思ったんです。Paikakashi が、なんていうか最初が、そのPaikakashiが見つかったから、一番初めに。多分他のやつが見つかったら、爆発するだと思うんですけど、今回はPaikakashiにしました。はい、質問がある方、挙手お願いします。では、こちら一つお願いしますので、お願いします。18ページにあるエラーのアナリシス
というところなんですけど、友人と友達、あと結婚する、婚約する以外に他の言葉とか、エラーの言葉に出る言葉がありますか？これは、これはですね、評価知見を元にした結果だったので、他の単語は今回ありませんでした。はい、ありがとうございます。質問がある方、よろしくお願いします。16ページのはい。どんな質問をはい、まず、短い文を例として、で、単語ごとに多分、今回は3つの文を用意しました。で、これを質問として、選択肢は、4つあります。1つ目が、仮の正解の感情種類。で、2つ目が、その反対の感情種類。で、3つ目が、その仮の正解の感情種類の近い感情種類。で、4つ目が、その回答者が自分が思った感情処理です。はい、この4つでした。はい。そうです。それでは次、誰かよろしくお願いします。あ、はい、別にしなくてもよかったんですけど、さっきの増井さんの質問に関連してなんですけど、その4つ、それぞれ違った狙いがある質問を用意したって言ってるんですけど、その質問の方法はどっかで確立された方法なのかなっていうところが気になって、それが有効的に誕生を分類できるみたいな、そういうエビデンスっていうんですかね、みたいなものはあるのかなっていう質問です。そうですね。なんていうか、この4つの、多分この4つの選択肢で、およそ全部の答えを、カバーできると思いますので、その仮の正解とその反対のと近いに。この3つだけでも、多分、できると思いますけど、多分、もし非常に特別じゃないと、その回答者が他の答えを答えてくれるとは思えないので、はい。相当変な文じゃない限り、その4つの中に必ず当てはまるように、基本的になってるから、ある程度分離できるっていう話で OK ですか？そうです。ございます。
間になりますので、ワンさん、発表ありがとうございました。ね。あ、お願いします。すぐこれ使うよ。プレゼンター。大丈夫。なくてもいい？そのまま。マイクはそっちつける？マイクマイクはこっちつける。発表したツールに入れる。うん。いや、マイクつける。そう。エンターか、ツールかです。So next is Kinga-san. Topic is Japanese dialect-aware chatbot, an idea how to incorporate Japanese language diversity into consumer realm. Please start if you are ready. So good morning, everyone. Please tell me if you can hear me even without the mic. Is it okay or not? Today, I would like to tell you about my idea for this very recent topic, which took me more than 2 months to decide. Its working title is Japanese dialect-aware chatbot, an idea how to incorporate Japan language diversity into consumer realm. Okay. However, before I go into the details, I would like to briefly discuss about my motivations and hopes related to this topic. After that, I plan to tell you about what I have already learned about this topic and about sources I have already obtained. Then I promise to move to the general outline of my idea. And I would like to end my presentation by raising difficult issues and discussing my next steps. At first, someone might ask, why chatbot? After all, we deal with it every day since 1966, when Eliza, the first chatbot, was created. Here you can see my short conversation with Eliza. Nowadays, chatbot provides 24-hour availability, endless patience, instant answers, and so on. Additionally, it extends to benefit various companies in this matter by saving the cost of hiring manpower, sometimes even achieving customer satisfaction and reaching new customers. However, no one prevents us from striving to improve customer service. I apologize for this private insertion, but I think it might help you to understand my point of view. I used to work for a company that sold its products on Amazon and sent packages to Japan, among many other places. My task was to answer to buyers' messages regarding cancellation, also exchanges policy, and so on. One day I received a message written entirely in Kansai dialect. So at first I didn't understand it at all. I had to make sure that I understood client's intentions correctly, and I wrote him back in standard Japanese.
and I was hoping that he's not angry with me about that. Nevertheless, this situation made me realize that we tend to forget about linguistic diversity, not only within Japan, but also in many other places. Thankfully, nowadays more attention is paid to dialects, underrepresented languages, and language varieties. Researchers seem to focus on close language identification, for example, like those who propose the unsupervised deep language and dialect identification method. There are also many questions about methods of translating dialects, not only ear or from foreign languages. The demand to bridge the gap between the standard form of a given language and its dialects has also enlarged. For instance, last year, multi-value framework for cross-dialectical English NLP was created and is perfect example of growing interest in dialects. Multi-value is, in fact, a dialect robustness evaluation framework that is supposed to be interpretable, flexible, and scalable. There is also a noticeable increase in interest in Japanese dialects. For example, Abe, Matsubayashi, Okazaki, and Inui integrated multilingual, syllable level, and fixed order translation techniques into a general neural machine translation model, which you can see on your left side. There are also programs focusing on one particular dialect, like the project conducted at Hirosaki University related to Tsugaru Ben. The aim of this project was to remove any communication obstacles between the younger generation and elderly. On your right side, you can see a dictionary made during this project. Some researchers are thriving on creating dialect-aware chatbots. In 2016, Botta, conversational companion that uses the commonly understood Egyptian Arabic dialect to simulate friendly conversation with users, was created. Some years after that, Nabia, an Arabic dialect chatbot, was developed. To my knowledge, there is no chatbot understanding any of Japanese dialects. I therefore believe that my research will at least fill partially this gap. As far as I know, automatically learning conversational patterns from data is one of approaches toward creating chatbot. So at first, of course, I have to collect more data and probably tokenize it. Finding a model which can detect the main topic of customer's message will be also helpful. Searching for a model that contains common phrases used in customer service is one of the first tasks of the near future. Without a shadow of a doubt, the development process will involve the creation or training the dialect identification model. Developing the logic for handling customer service queries will also be one of the fundamentals. In order to determine appropriate responses based on user input, implementing context-aware responses, I will use machine learning. For the moment, these are only plans and my suspicions, which will probably change during the whole process. The data I have at my disposal at the moment are COIAT's corpus of Japanese dialects and the corpus of Kansai vernacular Japanese, which is based on interviews conducted with people living in Kansai region. I would also like to get an access to data from Dialects Role-Play Conversation database. Later, I plan to use
Python programming language because it is thought to be more suited to make changes to an existing legacy system and offers different methods and libraries such as NumPy, Pandas, PyBrain, and so on. However, this is one of many unknowns. My doubts revolve around considerations whether customers want to receive replies to their messages in dialects, whether it is a good idea to start the research from only one dialect and expand it to the others eventually, or whether there is a corpus of Japanese dialect in polite language, which we know as Keigo. I will try to find the answers to this and many other questions soon. In the near future, I want to focus on analyzing what I already have and on doing in-depth review of literature related to creating chatbots for customer service. In longer term, I want to identify target customer service scenarios. To sum up, there is no doubt that building Japanese dialect-aware chatbot will be a challenging and long process. I strongly believe that this innovation has a chance to be an improvement of interactions with customers, not only in terms of efficiency, but also culture approach. I hope I convinced at least some of you to my idea. I would appreciate any comments, advices, and questions. Thank you. Thank you for the presentation. So if anybody has question, please raise your hand. Focus. すいません、もう一度お願いします。フォーパスが何か。フォーパスが何か教えて。What's the Okay, one question for me. So basically, your research end game was to create a fully functional chatbot. Yeah, Japanese dialect aware that could understand Japanese dialect, probably at first one or two of them, like the biggest ones which I can have more data, so probably Kansai or Hakata. And I would like it also to respond in some dialects if it's possible, but it's a program for 3 years. So at first, I think we have to start from identification of dialect, 1 or 2, and maybe expand it to others of Japanese dialects. But there are many of them, so it depends on how do we do an experiment. With the question. So basically, you will have a basic Japanese, and then after that, you expand it into dialects, if I'm not mistaken. Is it correct? Yes, that's also one of the options that maybe we should start from changing standard Japanese to dialect, or maybe not exactly, maybe we will be able to identify message from the beginning that it's written in dialect, so there would be no need to use Hyojungo. Yeah.
Anybody else have questions? Interesting challenge, I think. So, and first question is how many kind of dialogue do you want it to work or the process? I plan to begin probably from Kansai dialect, maybe use Hakata and Tohoku, but I don't know if during 3 years I will be able to use all of Japanese dialects because there are some underrepresented which have not enough data. So probably I will test one at first. If the test will be successful, I will try to go to the other one, like step by step, not everything at once. Okay. So first is you challenge it to make an one or two models to translate in between some dialect. After that, so and when you finish the complete model, so it's on demand translating the. Yes, I understand. Okay. And so, in my opinion, so I'm seeing the different you are writing the difficulty in the questions. So generally, so we are for writing. So we are input. So almost all Japanese input to the standard language. So I think that so speak dialogue, spoken dialogue. So it is very useful if you have such kind of model, because so we are talking in each dialect from the several kind of sub-area. So especially that nowadays, so we are using the smart speakers to make a communication with the personal computer and also some kind of AI systems. So if you implemented, if you successfully implemented such kind, your proposed method in the smart speaker, that's very useful, I think. And one so if you started some kind of implementation, some kind of implementation, especially the Kansai dialect, please ask me. So I'm professional with Kansai dialect. Okay. Thank you. Thank you. I think the time is up. So thank you, King-san, for the presentation. You want to use presenter tools? Presenter tools. Push slideshow and it. Yeah. Okay. Yeah, on the WebEx and the WebEx. The WebEx. You share it. Share the screen with it. On the WebEx. You don't have internet. WebEx. Yes. What was it?
は、それもねはい。はい。オフしていいよ。OK。本当に。おお、さすが。Next, the later is the realization of the attraction of coffee, espresso coffee. Let's start if you're ready. Good morning, everyone. I'm Steve. Actually, I'm doing research on coffee science, especially how to optimize the extraction of espresso coffee. So here is our table of contents. First of all, we will start from the introduction. In the introduction, we will talk about the overview of coffee science. What is coffee science? What are the elements of coffee science? And after that, we will move on our research overview. We'll talk about our research. What is our research about? And after that, we will see our actual progress, and then the future work, and then we will finish our presentation with the conclusion. So let's start. Coffee science is a multidisciplinary field of study exploring various aspects from the cultivation and processing to its chemical composition. So coffee science doesn't study only the beverage coffee. In coffee science can be studied maybe the production of the coffee itself, the cultivation, how to find some techniques in order to improve the production of coffee, or maybe how to improve the chemical composition of coffee and so on. So in order to understand all aspects of coffee science can incorporate all of these elements: agriculture science, chemistry, biology, sensor science, and so on. And what is coffee? Coffee is a type of beverage from roasted beans, which are seeds from plants. So its process involves grinding roasted beans and then extracting the flavor by steeping them in hot water. So coffee is one of the most popular beverages in the world. Here we can notice that we have three categories of beverage: hot beverage, alcoholic beverage, and non-alcoholic beverage. So we have many types of coffee. Here are some examples. We have espresso, latte, americano, cappuccino, mocha, affogato, Irish coffee, and so on. As we can see here, the taste of all of this coffee can be maybe improved by adding some amount of milk and so on, except of coffee espresso. So despite its importance, coffee science still understudied field. There's no many research based on coffee science. So any improvement of this field should be very appreciated for the whole community of coffee consumption. So now let's talk about the overview of our research. Our research will be focused on coffee science, espresso coffee, especially. So espresso is a concentrated and strong beverage that is brewed by forcing hot water under pressure to ground beans.
So the main idea is our research is to optimize how to use some parameters like the water flow, water temperature, maybe even beans, and in order to improve the taste of the coffee, to give it a much more good flavor. So in this research, we work together with a coffee shop in Tobu East Mall. So in this coffee shop, we have an espresso machine. We can record all the information about the espresso shot. So we will extract this information, this data from the machine, and also we do a kind of survey. When the customer will come to the coffee shop, they will fill a form, and then we will take this data for our research. Here we have some pictures of the espresso machine that we will use in our research. We have this same kind of machine in the coffee shop. So let's talk about our actual progress. So actually, we still reading some certificates related to our research and also some books. And we also completed the survey form into two versions, English and Japanese. And also we already joined the coffee shop where we collect our data. So after that, we will collect data. So this is already ongoing. And after that, we will analyze them. In the conclusion, we can say that coffee science remains a sector with a lot of lack. So we hope that we will be able to make one more step in the development of this sector. So thank you for your attention. Please let us know if you have any questions or recommendations about our research. Thank you. Thank you for the presentation. So if anybody has questions, please raise your hand. Hello, this is not a technical question, just a question on the background. What inspired? What, please? Please? What inspired? What inspired you? Coffee. Yes. Yes. Actually, as I showed an example here. Here we have some type of coffee. The value is that we will try to improve the taste of coffee, espresso coffee, because sometimes we find that coffee espresso has a taste bitter because you cannot add any composition like milk or sugar, so that if you add this normal espresso. So the value is to improve this taste, and then maybe find our one technique to brew espresso coffee. Yes, we can keep. I guess I mean, what's your personal? But what made you interested? Yes, because coffee, as I said, coffee is one of the most beverage in the world. So regarding its importance, and also in my country, especially, we are among the first producer of coffee in Africa. So I think this will be very helpful for not only for my country, but I think for the whole world.
Even I think even Japan is, I check on Google, Japan is, I think, among the most consumer of coffee in Asia. You're welcome. So, what type of coffee is your favorite? Actually, I used to drink this one espresso and add some milk. Yes, but actually because of my research, now I try to use to drink espresso because I also need to know how it's feeling and so on. Yes, I see. Thank you. Yes, sure. Do you else have any questions? Actually, as we just start our research, I don't have I don't have a clear idea how to do that. But I think right now the most important is to find the data, to collect the data, and then we can analyze why this data is like that, why this is like that, like this, and so on. We can find a good technique for that data. I still reading some scientific papers so I can get any inspiration from them to the techniques that I use. Please. Thank you. Thank you. Anybody else have any questions? Oh. What will you ask about espresso in your coffee shop? The Google form, I don't know if I can show it here. Yes, but yes. Just 1 minute.シール。持っていけばこれ。いや、見せないな。もちろん。Maybe I can, I don't know, maybe not. Maybe I can just read it. Okay, here we are. Please, sorry, we cannot display the screen there. But we, in our survey form, we asked them which type of beverage they drink, and we asked also about the roast state of the beans. We asked some question about the aromas of the aroma of the coffee that they just drank, and also about the bitterness and the acidity.
and also about the strength of the coffee, the richness of the taste, richness of the taste. And also in the end, we ask them if they enjoy drinking this coffee. And that's all. And, yeah. I already shared the Google form in the Slack group. So please, you can also give us your opinion about coffee. Thank you. Anybody else have any questions? Then I think the time is up. Thank you for the presentation. Day1 セッション1の皆さん、ありがとうございました。今から休憩時間をちょっと取るんですけれど、タンジムさんがですね、11時からの発表なんですけど、13時、1時からの発表なんですけど、ちょっと時間がおそらくずらせないということなので、長めに休憩を取る必要があります。なので、チップウィキに上がってます時間通りにやるので、11時10分まで休憩ということでお願いします。はい、お疲れ様でした。惜しい。
I'll be sure it works. Okay, does anyone have speakers to test? Okay. Perfect. Perfect. And This should be a share your slide. or they're not shared. Oh, right. Okay. Let me get my mouse over here. Oh, I'm still muted. Oh, okay. The tab is muted. How do I share my slides? Okay, there we go. Share. Screen. Nope, that's the wrong one. This. And unmuted. Okay, testing. All right, let me reset my timer and let's begin. Okay, so hello, I'm Nick. I'm a master's student who started in this October of this year. So I'm fresh, new blood, and I came here to work on a NLP model development for the Ainu language. And in this presentation today, I'll go over my motivation, my plans, and the hurdles I expect to try to overcome for machine transliteration and translation of the Ainu language. So let's begin. Ilang karapte? Nik sekoro kurehehan. Ainu take kayai pakasnu the six nano wa Kitami Kogyo Daigaku orunkek. What does that mean? You can't go to Google Translate and find that out. So Ainu is a very low resource language. Because of this, it's very challenging to develop a machine translation model for Ainu. And I want to help overcome these hurdles. So let's look back at those previous sentences. So first off, there is no Ainu to English translation model that I could find. And there are a few Ainu to Japanese translation models, but there's a lot of room for improvement. So let's look at the previous sentences in those models. Using this model here that I found on Hugging Face. So first off, trying to translate the katakana representation of the Ainu language resulted in an attempted translation back into Ainu, but with different words. It's not a correct rephrasing of the sentence. This is nonsense. So you cannot translate from katakana Ainu in the existing models. Now, if we translate from the Latin representation, we end up with this interesting translation, which is single word. I am Nick. I wanted to learn a human language. So I came as I was to the school of the mouth of the Kimchi River. Close. So the correct translation is Nick to moshimasu. Ainu go o benkyou shitai no de, Nagano kara Kitami Kogyo Daigaku e kimashita. My name is Nick. I want to study Ainu. So I came to the Kitami Institute of Technology from Nagano. And so going into that study, or more properly said, research, let's go into my plan for this research. I'll use the 410,000 token parallel Ainu corpus that was compiled by Novakovsky and others from the TIP lab to do the following. So one, I want to develop a model to transliterate Ainu text between the katakana and Latin alphabet representations of the language.
Next, I want to develop and compare translation models using katakana, Latin alphabet, and mixed Latin and katakana representations in the data sets to compare the output to see whether using just one or the other or both results in a more, let's say, accurate model. And I want to publish an improved multilingual model capable of translation between Ainu, Japanese, and English with the winner of these models. So I mentioned that there are a lot of challenges. And the first of which is that although we have the largest parallel Ainu corpus in the TIP lab, it is still quite small at 410,000 tokens. And although I don't mention it in this slide, a significant number of those entries are just word lists, dictionary headwords, which means that they don't encode grammatical information, but rather meaning only. So that there is a large hurdle to cross in creating the translation model for Ainu that will improve on what we currently have, at least for translation into Japanese. There's no standardized transcription of Ainu. So any of these transcriptions of the word kukoro, meaning I have, are valid. You can have the double equal sign to mark the connection of the personal affix, meaning I have. You can use a hyphen. You can use nothing at all. You can write it in katakana with a half height, do. You can write it in katakana with a half width, do. And sometimes in katakana, that do becomes an kukom. As far as I know, that doesn't happen in the Latin transcription often. Okay. The Ainu language has few modern words, and the corpus has none at all. Ainu is not a dead language, but it is a dying language. And although there are efforts, ongoing efforts to revitalize the language that I want to assist, there is no consensus and not much movement that I have found to incorporate modern words into the language yet. And because of that, translation into Ainu can be difficult. If you want to say, I went to the cafe and ordered a macchiato, you can't say that in Ainu. There are no words for it. So this is one of the hurdles that I hope that the Ainu community as a whole can hope overcome in the future in the process of revitalizing the language. And many more issues. For example, one of the issues I'll run into for developing an English translation model is that only a small part of the corpus has English translations. Okay, so I want to go over my overall motivation and to wrap up. So I came to Kitami because I wanted to make tools that help people learn and use the Ainu language. Until I came here in October, I was working in industry, in a factory in Nagano. And I didn't come here as a simple next step in my education. I came here with a mission. And that mission is to help people learn and use the Ainu language. And developing a translation model is only a small step in that, a very small, somewhat academic step in that process. And so it can't stop here, even though for me, personally, it starts here. And so I hope that we can cooperate together as we are today, as I work on not only this one small step, but on my future research as well. Thank you for listening. ご清聴ありがとうございました。ありがとうございました。今の発表
について質問やコメントある方、挙手してください。トゥペサンペ。トゥペサンペ。Yes. Yes. アイヌ語をめちゃくちゃ勉強したいっていうのが分かったんですけど、なんでそんなにアイヌ語を勉強したいんですか？ Mic off, please. Okay. Okay, so なぜアイヌ語を勉強したのか。Why am I so interested in learning the Ainu language? Honestly, it's kind of the same reason why I learned Japanese. 正直、日本語を、習った勉強した理由とほぼ同じ。I'm interested in all of the languages of the world. 世界の言語のすべて興味があります。And Ainu is a language isolate that is on the verge of extinction, and it is a Japanese language. It's a language in Japan. Ainu 語は、なんというと、なくなりそうな、孤立した言語で、日本の言語の一つとして興味があります。他にも多分日本語のなくなりそうな言語って結構いっぱいあって、例えば琉球語、沖縄の言葉とかもあるんですけど、そのなくなりそうな言葉の中でも特にアイヌ語を勉強したいと思ったのも同じような理由。Okay, so why am I interested particularly in Ainu over, say, Ryukyuan? Of course, Ryukyuan is also an interesting language to me, but what stands out to me about Ainu is that Ainu is not related to any other living language. 今存在している言葉、なんというと関係が、完全にない、言語なので、特に興味があります。I think it has a lot of linguistic significance. 言語学的な意味があると思います。ありがとうございます。Thank you. 他に質問ある方いらっしゃいますか？はい、発表ありがとうございました。アイヌ語のモデルを使うっていう話だと思うんですけど、そのアイヌ語のモデルは、日本語をどれだけ網羅してるんですか？ほぼ完璧に僕たちが喋ってる日本語をアイヌ語に変換することができるのか、それとも結構まだ制約があって、そこの改良も必要になってくるのかを教えていただきたいです。Okay, so if I understand correctly, you're asking a question about mora counting in Ainu. So, for example, in Japanese, it's one kana, one mora. So, I think it's mora means how much does Japanese cover or the Ainu language cover the Ainu language. So, mora means like cover. Oh. How much do they overlap? Oh, overlap. I think it's a question about neologisms. Okay. I'm sorry. Okay, so neologism. Okay, so in colloquial Ainu, 日常と今使われているアイヌ語の中で、it is normal to borrow Japanese words. 日本語のローンワードを使うことが普通だと思います。But in terms of normal, in terms of, let's say, native Ainu language, ネイティブ、アイヌ語由来の、単語の中は、there is almost no overlap. ほとんど
なんというと、オーバーラップないと思います。There are some related words. For example, in Japanese, you say dakko for the animal, 動物のdakko. That comes from Ainu語。dakko はアイヌ語、もともとはアイヌ語の単語。But aside from a few animal names, place names, things like that, there's not much overlap. さっきキャラメルマキアートを例に出してましたけど、例えば今この、質問の会話もそのコーパス、アイヌ語のコーパスを使えば完全にもう翻訳可能な状態ではあるですかね。Okay, can you turn off the mic? Okay, yeah, so in the current corpus, the corpus is made up of mostly fairly old writing, decades old, maybe a century old in some cases. There is no new Ainu in the corpus. It's produced from what they call it, kamuyukara, shinwa, and things along those lines. So currently, I'm sorry, if I understand the question correctly, currently the corpus cannot cover these newer words at all. And I'm sorry if I didn't quite understand that. You can rephrase it if you want. とりあえず大丈夫。時間来ちゃったんで。Okay, sorry. Thank you. 時間になりましたので、これでニックさんの発表を終わりにしたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。大丈夫。共有。いいです。次の発表は高尾さんで、タイトルは利用規約の自動要約のための自動評価手法における研究です。では、準備ができ次第発表をお願いします。邪魔だよね。はい、じゃあ発表を始めます。利用規約の自動要約のための自動評価手法における研究と題しまして、NLP グループ修士1年、高野海里が発表させていただきます。よろしくお願いします。それでは最初に研究背景からお話しいたします。今日、多くのインターネットサービスが配信され、それらの多くは利用規約に同意することが求められています。規約における文章量の増加や、文章の複雑性が増すことで、ユーザーが規約内容を理解できないや、そもそも内容を読まないということが報告されています。利用規約を読まないことで、ユーザーに対してどのような問題が起こるのでしょうか。考えられる一つとして、ユーザーが危険、そして不利益な情報を見逃す恐れがあります。過去にユーザーが利用規約を読まないことで発生してしまった事件として、コインチェック仮想通貨流出問題が挙げられます。
この事件は大手仮想通貨取引会社であるコインチェックが顧客の資産約580億円を不正流出してしまった事件となります。資産は後に返還されますが、約26万人のユーザーが被害を受けました。事件発生の背景といたしまして、利用規約に、企業は賠償する責任を一切負わないと記載されていたことがあります。これに対して大企業がする仕事に対して過度な信頼をしていたことに加え、ユーザーが利用規約を読んでおらず、内容を把握していなかったことがためにしていなかったがために発生してしまった事件だと言えます。そこで本研究では、規約文書を短縮することで、ユーザーに読解を促し、利用規約を読みやすい、理解しやすいと感じてもらうことを研究目的としております。続いて手法に移ります。先ほど研究目的にて規約文書を短縮することで問題の解決を目指すと申し上げましたが、短縮後に規約文書の意味が変化してしまったら、ユーザー目線の問題を解決することはできません。そこで本研究では、抽象型要約言語モデルを用いて規約文書の要約を目指し、その際、要約に用いる言語モデルを質問応答の技術を用いて選抜することを目指します。研究に用いる2つの技術のうち、最初は要約についてご説明いたします。自然言語処理における要約とは、文章の意味を失わない程度に文を短縮する、言い換えるといったものです。また、要約には、元にした文章の言葉を言い換えずに、そのまま要約に用いる、抽出型要約と、言い換えて別の言葉を、要約する抽象型要約の2種類が存在いたします。スライドの中央2文章は、上部の文章を抽出型、抽象型で要約したものになります。抽出型では、バラのようなという言葉をそのまま使用しており、抽象型では、トゲのあるや華やかなといったふうに言い換えて使用しています。つまり、難解な言い回しが多く存在する利用規約にとっては、言い換えが可能な抽象型要約の方が適していると考えられます。研究に用いる2つの技術のうち、続いては質問応答について説明いたします。自然言語処理における質問応答とは、文章と質問から答えを生成することです。要約と比べると比較的容易に評価が可能となっております。私はこの質問応答は人間の文書理解プロセスに似た能力を持っているのではないかと考えています。理由といたしまして、スライドの図は人間が文章を理解する過程を質問応答を用いて表したものになります。参照元の文章を見ないで、ジョンは何が好きですかという質問に答えることは非常に困難となります。しかし、参照元の文章さえ見てしまえば、ジョンは何が好きですかという質問に対して、リンゴが好きであるというふうに回答することができます。つまり、言語モデルにおいて質問に答えることというのは、人間において文章を理解するというプロセスに非常に一致したものであると言えます。ここまでを軽くまとめますと、人間は文章を要約する際には、文章に対する理解が求められます。そこで言語モデルにおいても質問応答を用いることで文書理解に似たプロセスを与え、要約を高精度で行えるのではないかと考えているわけです。実験の流れを図に表すとこのような形になります。サマライゼーションと青で囲まれた要約モデルを選抜する際、クエスチョン&アンサリングと赤で囲まれた質問応答で、最も高評価であると認知されたモデルは、要約においても高評価であるのかを検証いたします。こちらのページは先ほどとは反対に実験手順を文章で表したものになります。以下の1から6を繰り返しつつ研究を進めます。続いて、手法をもとに行った実験についてお話しいたします。本実験では、前のページの研究手順の1から3にあたる QA モデルの選出実験を行いました。この際、ハイパーパラメータの一つである学習率を2つの理由により2-5に設定し、実験を行いました。
ちょっと見づらいんですけど、2-5っていうのは 0.0002 のことでございます。一つはスライド下に記載されている通り、従来研究では学習率2-5が多く用いられているという点です。2つ目の理由として、質問応答モデルにおいて優れた学習率を選出した結果、2-5にて高評価が得られたためです。こちらは昨年度、私が言語処理学会にて発表した内容になりますが、質問応答において高評価モデルを選出できる学習率を調査いたしました。実験内容として、以下3つのモデルの学習率を比較的大きな値である 1-1 から徐々に小さくしていき、各モデル学習率において10回学習と評価を行いました。評価の平均値と標準偏差を求めた結果、次の3ページ分の表となります。こちらが1つ目のモデルです。1-4 から 2-5 が評価値が高く、値のばらつきが少ない範囲となっております。こちらが2つ目のモデルになります。こちらは 1-4 から 3-6 が評価値が高く、値のばらつきが少ない範囲となっております。最後、3つ目の表ですね。こちらが3つ目のモデルになります。こちらは 3-4 から 6-6 が評価値が高く、値のばらつきが少ない範囲となります。これら3つの表より 1-4 から 2-5 の範囲は評価値が高い、かつ値のばらつきも少ないため、1つ目の理由と合わせ学習率を 2-5 に設定いたしました。少々話が飛びましたが、QA モデル選出実験に使用したデータセット、評価指標、言語モデルについて説明してまいります。データセットは QADFT を使用しました。こちらのデータセットは発表者が人力で作成したものになります。Twitter や Facebook 等の利用規約から収集した参照文、コンテキストに対して1000ペアの質問と回答で構成されています。QADFT の一例を申し上げますと、スライドのように利用規約から収集したコンテキストに対して質問、答え、あと答えとなる文章の開始位置を示すアンサーテキスト、アンサースタートで構成されています。評価指標はスクワットに用いられる評価指標であるエグザクトマッチと F1 を使用しました。エグザクトマッチは予測された回答と正解が完全一致しているかの割合を示す指標で、F1 は予測された回答と正解の近似を示す指標になります。言語モデルは自然言語処理向けのフレームワークであるハギングフェイスにて公開されているものであり、質問応答、要約の両タスクに対応している多言語モデル5つと日本語向けモデル1つを使用しました。ちょっと見切れちゃって申し訳ないんですけど、言語モデルの詳細はこのようになります。1つ目が対応言語数50個の多言語モデルで、2つ目から4つ目が1つ目のモデルをファインチューニングした多言語モデル。5つ目が対応言語数25個の多言語モデル。6つ目が日本語向けの言語モデルとなります。結果はこのようになりました。6個目の言語モデルである、KUNLP、バートベースジャパニーズは、学習率 2-5 では極端に低い数値を出したので、例外として最も評価値が高く算出された 5E-5 を使用しました。表より以下の1から3のようなことが明らかになりました。考察としまして、1つ目、2つ目に関しては、従来研究で明らかになっているとおり、事前学習に用いられる情報は言語間での知識共有が有効であるためと考えられます。3つ目に関しては、ワントゥーメニーモデルは英語を複数言語に翻訳するようにファインチューニングされた言語モデルであるため、日本語のタスクに対して非効率な学習をした可能性があると考えております。今後の展望に関しては、スライドの1から4の達成を目指します。1の LR スケジューラーは、学習率を学習状況に応じて変化させるといったものです。この機能が実装できれば、学習率の探索に時間を割く必要がないため、研究において大幅な時間短縮になると考えています。2に関しては、現在の QA 選出実験、QA モデル選出実験は、BART と MBART のみの実験であるため、別種類の言語モデルを加えることで、実験の幅を広げる目的にあります。3、4に関しては実験手順の4から6にあたる要約のパートになります。スケジュールを可視化しました。4月までにこれら4つの管理を達成を目指します。
まとめの方はちょっと時間がないので、簡単になんですけど、こんな感じです。以上で発表終わります。ご清聴ありがとうございました。はい、高野さん、ありがとうございました。今の発表について質問やコメントある方は挙手してください。はい。はい。小数点。そうですね。0.000002です。30ページに、はい。モデルの結果が、はいですけど、ここは日本語のモデル、はい。違う学習例があるんですけど、でそれは、ね、他のモデルで使った学習例とはあまり結果が出なかったということは分かりますけど、仮にあまり結果が出なかったとしても、その結果も見たいですね。仮にゼロだったとしても見たいです。おっしゃる通りでございます。一応ちょっと口頭にて説明させていただきますと、エグザクトマッチが 1.0、F1 が12なんで 0.12 になりました。それでですね。はい。他に質問やコメントある方いらっしゃいますか？大丈夫なので、これで高野さんの発表を終わりにしたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。次の発表は重信さんで、タイトルは説明可能な皮肉分析を目的としたオープン分類による皮肉分の構成要素に関する研究です。準備ができ次第発表お願いします。いや、まだルールにしない。数秒。それでは説明可能な皮肉分析を目的としたオープン分類による皮肉分の構成要素に関する研究と題しまして、北見工業大学テキスト情報処理研究室資源より発表させていただきます。以下が目次になります。はじめに研究背景です。現在、SNS の普及などにより、インターネット上でのコミュニケーションが活発化しています。しかし、その一方で、ネットいじめやソーシャルハラスメントといった社会問題も生じています。こちらは文部科学省が調査したネットいじめの報告件数をまとめたものです。
このように、右肩上がりに増加しており、去年の令和3年には2万件を突破しました。さらに SNS や非公式の学校掲示板など、表には出にくいものであり、ネットパトロールの負担が増加しています。そんな中で有害な情報を自動抽出し、ネットパトロールなどに役立てようという動きがあります。SNS などからの文章からバカ、うざいといったネガティブな曲線を持つものを自動的に見つけ出し、ブロックすることでネットいじめを未然に防ぐことができます。しかし、そんな中で、一口に有害と判定できないものが複雑なレトリックである皮肉です。皮肉の検出における課題の2つ目として、皮肉の判別の難度の高さが挙げられます。皮肉の、自動検出を目的とした先行研究をご紹介します。皮肉を以下のように定義し、約5400件から皮肉から非皮肉の5段階に分けアノテーションした結果がこちらになります。どちらとも取れる以上が皮肉っぽさを含むものとすると、おそらく皮肉どちらとも取れるの曖昧なものが約 74% に上ります。ここから完全な皮肉文を見分けるというのは非常に難しいということが分かります。こちらが実際のデータセット例です。文章が短く、また前後の文脈が不明という理由からどちらとも取れるに分類されていることが分かります。続いて課題の2つ目として肯定的な意味なのか否定的な意味なのかの判別の難度の高さが挙げられます。こちらはドクターの達筆すぎて読めねえよこれという文章を有害判定した結果になります。私たちはドクターの字が汚いということを皮肉を交えて非難している文章であるということが分かり、文章の意図は有害な曲線を持っていると判断できます。が、結果は非有害が 0.871 と高いスコアを出しました。続いて、嬉しすぎて死んじゃうかもしれないという文章の結果です。こちらも同様に、有害の曲線が非常に強く現れました。よって、研究目標として、説明可能な皮肉分析を目指していきたいと考えています。説明可能な皮肉分析とは、例えば先ほどのもう有原さすがだわという曖昧な文章がなぜ皮肉とされる要素が含まれたということを考えます。もうという副詞から何らかの感情を強め、さすがと強い関心を示していることが分かりますが、だわと口調は軽めです。よって試合結果によっては有原を皮肉を用いて揶揄しているというような文章であることが分かります。こうした作業を踏まえることで皮肉の検出、そして肯定的、否定的な判別ができると考えられます。こうすることで有害情報検出や翻訳などへの応用が可能になると考えられます。そのために今回は皮肉の独自定義を行います。皮肉文章に見られる特有の表現や構造的な特徴を明らかにします。そして、それら要素を自動で抽出するモデルの作成を目指します。これらを達成するために、はじめにトークン分類タスクを利用します。こちらが手法です。こちら、トークン分類タスクの中で最も一般的な固有表現抽出というものです。形態素ごとにバラバラにしたものをそれぞれ人名や法人名といったラベルを貼ることで意味が変わるのを防ぎ、正しい意味を伝えるためのタスクです。今回はこれを皮肉文章へ応用させます。皮肉要素分類用ラベルの考察にあたって、先行研究での皮肉の定義を使用します。ここには、本人の意図、正反対の評価で表現、皮肉の対象といった要素が見られます。そして、皮肉の対象に対して肯定表現と正反対の否定表現を用いて、肯定または否定をするという構造が見られました。ここから以下のような皮肉要素分類用のラベルを作成しました。ここで皮肉パターンとは、ある意味、〇〇で良かったのような簡単に皮肉文章でよく見られる表現をしました。続いてスラングとは、特にインターネットで用いられる否定表現のこととしました。これらを100件に対してアノテーションを行い、妥当性の検証を行いました。以下が結果です。こちらでは否定的な皮肉文章の例として挙げられています。このおじさんに対して、すごいは、ある意味正直者ですね、と褒めているに対して、あんなに分かりやすい嘘つきありませんね、とネガティブな表現をしている皮肉です。こちらは、穴行きというものに対して、尊すぎるという、ポジティブな意味と、勘弁してくれよというネガティブな意味を合わせて、穴行きを、褒めたたえるような内容になっています。こちらは、批判しているやつを、否定的な意味を伝えた皮肉文章です。今回は何一つ誰が見ても完璧な立派なやつ
と過剰に強めることで、肯定表現を反転させるような意味を持っています。これら3つから、皮肉の構造として、肯定表現と否定表現が併存する否定的な皮肉。反対に肯定表現と否定表現が併存する肯定的な皮肉。そして肯定表現を過剰に強めた否定的な皮肉の3つの構造が見て取れました。続いて妥当性の検証です。100件の皮肉文章に対する皮肉用途タグの個数から、ポジティブよりもネガティブが多い。そして、オブジェクトは100件に満たない。つまりは対象の省略が見られた。そして、皮肉パターンの定義が曖昧だったということが分かりました。その他の問題点として、代名詞を用いた皮肉、また、ゲームを褒めているというような褒めの対象の不一致を利用した皮肉、そして比較を用いたもの、ひらがなを用いたもの、それぞれが今回は検出できませんでした。課題をまとめると以下のようになります。アノテーションを行って不十分であったタグを再考し、また代名詞や褒めの不一致を用いた皮肉は単体でニュアンスを推定できるため、オブジェクトやネガティブを振り分けることにしました。ひらがなと比較を用いたものは今回のタスクでは判別が難しいため無視します。タグについては皮肉パターンの定義を修飾語と敬語が、その中で品質していたため、モディファイア、ホノリフィックに分割しました。また皮肉の意味を強調する感情が含まれていると考えられたため、交互体を追加。そしてスラングは用法に応じてポジティブ、ネガティブ、コロキュアルに振り分けることにしました。そして完成したタグがこちらになります。説明にて範囲を具体的に指定し、できるだけ短く、かつ間違いが起きないようにしています。例えば、肯定表現、否定表現では、形容詞、形容詞、形容動詞、動詞、そしてフレーズ、そしてそしりの修飾語、スラングとし、修飾では副詞、形容詞、形容動詞、全体詞など、局性がないものとしています。結果がこちらになります。まとめたものがこちらになります。そして、これら6つのタグを用いて、改めて100件の、皮肉文章をアノテーションした結果がこちらになります。前回の皮肉パターンと比較して、モディファイアが非常に多くなりました。また、前回と比較して、ネガティブのやポジティブの個数が全て多くなったことから、範囲が狭く限定され、1タグあたりの文字数が減少していることが分かります。こうした作業を、皮肉、おそらく皮肉、どちらとも言えないの、計2200件に対して行い、既存の言語モデルに対して、ファインチューニングを行い、皮肉要素の分類用言語モデルを作成します。最後にまとめです。課題として、皮肉から非皮肉の境界が曖昧である。そして肯定または否定的な皮肉であるということの、意味の判別が、難しいということが課題として挙げられます。そこで目標としてトークン分類タスクによって皮肉文の構成要素を自動抽出したいと思います。その後、肯定もしくは否定的な意味なのかを分類し、意味の説明を行うモデルの作成を目指します。こちらが、今後の予定になります。これで発表を終わります。ご清聴ありがとうございました。重信さん、ありがとうございました。ただいまの発表で質問やコメントなどで人はご承知ください。多分5分ぐらいある。じゃあ、ここから一つ質問ください。妥当性の検証に使った100件の皮肉のデータなんですけど、これは皮肉って分けてた3段階、皮肉、どちらかというと皮肉、おそらく皮肉、どちらとも言えないっていうその3段階の部分があったと思うんですけど、それは100件っていうのは、それぞれがバランスよく取ったのか、それとも皮肉と安定したものだけ100件取ったのかってどうですか？はい。この100件は、
3つの分類のうち、皮肉のもののみとなっております。理由としましては、皮肉の要素が、しっかりと入っているものになるので、皮肉の要素を汲み取るためには一番効率がいいと考えたからです。ただ、おそらく皮肉、またはどちらとも言えないのものに対しても、今後、アノテーションを行い、間違いないかというのを検証していきたいと考えています。ありがとうございます。した質問じゃないんですけど、最後のガントチャート見た感じ、結構切羽詰まってるかなって思うんですけど、アノテーション1ヶ月を終わらせるのはまだよしとして、モデルの作成1ヶ月、12月と1月で終わるのかっていうところを、なんかある程度その作り方みたいなことをだいぶ具体的に決めてないと厳しいんじゃないかと思うんですけど、そこはなんか決まってたりするんですか？そうですね。モデルの作成に関しては、コードが、一応、準備済みで、ちょっと修正は必要になっているんですけども、一応準備はしておりまして、で、モデルの作成自体は、検証ですね、すべてデータが揃わなくても進めることができるので、アノテーションの作業の途中から、モデルの作成を行い、随時、評価と作成を繰り返して、性能を確かめていこうと考えております。切羽詰まっているのはその通りです。見逃したら申し訳ないですけど、具体的にどのぐらいの量のモデルの評価っていうか、をしたら、なんていうんですか、その LLP の世界では、モデルをしっかり評価したと言えるのかっていうところが気になってるんですけど、そこはなんか具体的な数字みたいなのあるんですかね。そうですね。今回の評価指標というのが、そうですね。等分分類というのが、タグの範囲と、違いますね。場所と、タグの範囲と、あとはタグの種類と、ちょっと複雑な内容になっておりまして、またさらに今回皮肉の分類ということで、かなり曖昧なものになっておりますので、出てくる評価っていうのは少し低くなることが予想されております。なので、今こちらの方に適合率、再現率、F 値というふうになっておりますが、F 値の方は、先生の方と相談してよくて 0.5 とか 0.6 ぐらいになるのかなという予想をしています。元のデータ量って変わらないですか？増やす、あんまりにも増やしすぎたらめっちゃ落ちてくるでしょうし、少なすぎても正しい与えられないですし、ちょうどいいところっていうのはどの辺りなのかなっていう。そうですね。データ量が多ければ多いほどいいというのはその通りで、上限がどこまで、これを超えたら性能が悪くなるよっていうのはちょっとわからないです。ただ、そのデータの数、皮肉の文章の数というのが非常に少ない状態で、なので、それはまた別で、チャンさんの方で皮肉の文章量を増やすっていうような研究を進めています。ありがとうございます。それでは時間が来たので、中間さんの発表をこれで終わりしたいと思います。ありがとうございました。気づいた。今日
お金入ってない。デイワンと本中後半は雑草高野が使われています。やばい。延期できるの？延期できるの？ちょっと大丈夫じゃない？はい、次の発表は、テーマ3で、タイトルが、レビューの有用性に関する調査及びレビュー群の情報量化の提案です。中島さん、発表ができ次第、準備ができ次第発表にお願いいたします。それでは、レビューの有用性に関する調査及びレビュー群の情報量スコアの提案に対して、テキスト情報処理研究室4年中島英太が発表させていただきます。目次です。それでは順番に説明していきます。まずは人事研究背景です。インターネットの利用増加に伴い、ユーザーによる評価、いわゆるレビューがネットショッピングやサービスなど、さまざまなコンテンツで盛んになっています。そのため、レビューの数も年々増える一方となっています。また、レビューがどれぐらい参考にされているのかというところで、平成28年度に総務省が調査したデータがあります。スライドの図によると、全体の約 70% がレビューを参考にしており、レビューの読む側もそれなりに多いことが分かりました。読み手が多い中、レビューが増加することにより、読む時間が増えたり、読む価値の低いレビューが増えるなど、多くの人に影響の出るデメリットがあります。一方で、様々な視点での評価を選べるメリットもあります。つまり、これらのデメリットを解決し、有用であると考えられるレビューを抽出することで、意思決定の支援を行えるのではないかと考えられてきました。レビューの有用性について、例を用いて簡単に説明します。まずは、有用性が低いレビュー2つです。1つ目は、音が良いなど、商品の良さがあまり伝わっていないレビュー。2つ目は、定価だとお勧めしないけど、など、商品に全く触れていないレビューとなっています。反対に有用性が高いレビューです。先ほどと同じ商品のレビューとなっています。このレビューは大きく分けて、ポジティブな意見、使用感の説明、ネガティブな意見の3つで構成されており、何について良い悪い側の記載もあります。これらを踏まえて、研究の目的です。レビューの有用性判定に関する従来研究の改善及び有用性判定手法の提案、また従来研究同様に有用性判定に関する有用性判定による意思決定の支援を行っていきます。基本的なアイディアです。大まかな手順はスライドの通りとなります。今回は取り組みとして行った2と3、4と4の一部について説明していきます。まずは定義を用いたレビューの有用性に関する調査です。ここでは従来研究の定義の確認、本研究の定義設定と各定義について実際のレビューを用いて有効性の検証を行いました。こちらが設定段階の本研究の定義となります。後ほど一部に変更を加えていきます。レビューの有用性に関する基準を設定していた2つを含めた各研究、従来研究2つを含めた各研究の項目を表にしたものがこちらになります。本研究では従来研究にはない、タイトルについての項目を設定しています。これは、文章構成のポジティブネガティブ分類の研究で、タイトルと本文の曲線が一致しているのが一般的とされていました。つまり、タイトルの時点で何かしらの評価が書いてあれば、レビュー本文も有用である可能性があるため設定しました。今回、本研究として設定していない2つについては、アノテーションを通して確認していきます。
次に、少量なアノテーションによる検証です。定義項目の表より、本研究佐々木らの定義によって全ての項目が確認できるため、これら2つの定義をもとに、Amazon のデータセットについて192件アノテーションを行い、有用レビューの定義について検証を行いました。こちらの表が各定義に基づいて有用性判定を行った数になります。判定が一致していないレビューは、本研究の定義項目1、2による判断が大きく影響していました。有用性判定の結果、以下の表が本研究の表に当てはまった数です。赤枠の1から3が有用と判定した数のほとんどを占めています。また、6では有用レビューのすべてに該当していますが、有用ではないレビューの半分以上にも該当しています。次に、佐々木らの正義で有用性判定を行った結果です。4、5は有用と判定されたレビューの大半を占めています。また、1にも有用と判定されたレビューの大半を占めていますが、有用ではないレビューの該当数も多くなっています。また、有用ではないレビューの基準としていた6から8や3の比較表現についても、該当数が少ないため、あまり有効ではないことが分かりました。続いて、情報量スコアの提案及び調査です。アキラの研究では、文字数などを組成とした分類があったため、今回は取り組みとして、本研究の定義項目である一つである非微分が長いに着目して、文字数や参考数の調査及びスコアリングを行いました。ここでいう参考数とは、Amazon で役に立った数、楽天でいう参考になった数を総称したものとなっています。数は文字数の調査です。楽天のデータセットで文字数の平均と標準偏差の調査を行いました。上は元データ、下は元データから参考数1以上を抽出したデータになっています。元データよりも参考数1以上の方が全体的に平均標準偏差が高くなっていることが分かります。このことから、参考数0のレビュー群には、半分レビューが多く含まれていることが分かります。また、標準偏差が高いことから、参考数が高いからといって、文字数が多いとは限らないことも分かります。次に、文字数と参考数の相関関係についてです。例として、楽天2017年1月と2018年9月の結果です。いくつか文字数も参考数も高いものがありますが、ほとんどがどちらかに偏っており、相関関係がないように見えます。先ほどの2つを含む6つのデータセットについて、ピアソン相関関係を求めました。6つの相関係数はプラス 0.18 前後であり、文字数と参考数に相関関係がないことが分かりました。アノテーションとデータセットの調査を踏まえて、本研究の定義に一部変更を加えました。変更理由としては、定義4では長さだけでは有用性の判断ができないため、定義6では実際に使用していなくても書けそうな内容を除外するために条件をつけました。下のレビューの例は、設定前だと該当していて、設定後、変更後だと該当しなくなる例になります。定義4の変更を踏まえて、語彙密度を用いた情報量スコアの提案です。今回は楽天2019年1月から計2万件を判定用データセットとして用意し、単語の数、メカブを用いて形態素解析を行い、単語の数、単語の種類を求め、それらを用いて情報量スコアを算出を行いました。まずは語彙密度についての説明です。語彙密度は先ほど求めた単語の種類割る単語の数で計算することができ、文章内にどれだけ多くの単語が含まれているか求めることができます。しかし、この方法だけでスコアリングをしてしまうと、長文と短文の区別ができず、短文の方が1に近くなってしまうという問題があります。この問題を解決するために、単語数ログと短文係数を用います。単語数ログは単語数にログを扱うことで、値の傾向を変えずに扱う数字を小さくすることができます。また、単文係数は単語数ログ割る単語数ログの最大値で求めることができ、これにより有用性が低いと予測できる短文にペナルティを与えることができます。先ほど説明した3つの式を用いて、語彙優勢スコアを求めます。短文係数と語彙密度をかけることで計算でき、
判定用データセットに用いると、このような正規化を行うことができます。先ほどの図のスコア上位のレビューの例をご紹介します。例1では、上3行は商品のタイトルが書かれており、実際のレビューは半分程度しかありません。例2では、レビューの内容は有用性が高いと言えますが、顔文字表現が多くなっています。このように、スコア上位では商品名や文字表現が多く、語彙数を増やしているため、上位に来ているのではないかと推測できます。次に、スコア下位の例です。例1では一言レビュー、例2ではコピーレビューとなっています。このように、スコア下位のレビューは明らかに有用ではないものが確認できました。情報量スコアが有効であるか、スコア上位、中間、下位から50件ずつアノテーションを通して確認を行いました。表の diff1 から diff6 は本研究の定義の50件中いくつか該当しているかになっています。また、有用性判定に関しては、上位50件では18件、中間50では24件、有用性の高いレビューを確認できましたが、下位では一つも確認することができませんでした。この結果より、このスコアでは、有用性の低いレビューを判定することができることが分かりました。まとめです。アノテーションを通して有効である定義項目を確認し、本研究に定義した項目はおおむね機能していることが分かりました。また、文字数と参考数に相関関係はなく、レビューの長さだけでは有用性の判断ができないことが分かりました。それを踏まえて、語彙密度を用いたスコアを提案し、有用性の低いレビューを判定することができ、その有効性も確認することができました。予定です。定義6について、災害ツイートの分類モデルを用いて、地域視点のレビューを分類できるか検証を行います。また、それに準じて残りの項目の定義も行います。その他、従来研究の推進には、ある程度、アノテーションされたデータが必要であるため、クラウドワーカーに依頼する準備を行います。以上で発表させていただきます。ご清聴ありがとうございます。はい、中島さん、ありがとうございました。質問やコメント等ありましたら、挙手お願いします。If you have any question or comments, please raise your hand. はい、27ページのこの下の有用ではないというのは、小島さんが、そうですね。ここの基準っていうのを見て判断したか。この diff1 から diff6 の該当数が4つ以上のものを有用としました。はい、ありがとうございます。まず、レビューの、判定してもらったと思うんですけど、アドバイスが、実際の、見てもらった時、アンケートっていうか、みたいなものを出さないと、どういうふうに判定したのかがちょっと分かんないので、なるべく出した方がいいのかなっていうふうに思います。はい、で、そこの資料みたいなのあります？レビューの有用性に関しては、構想の時は、こういう定義ごとに、こういうのが、こういう定義はこういうレビューに当てはまってますっていうのがあったんですけど、今回は用意してないです。次回は用意してもらえると嬉しいなっていうので、あと、語彙密度っていうのに着目してやるのがすごいいいと思うんですけど、例えば、Amazon とかで商品検索するときって、ノイズキャンセリングとかってタグで多分検索できると思うんですよね。タグがついてた商品。そのタグをもし引っ張ってこれるなら、例えば、レビューの中に、
単語は抽出できるわけじゃないですか、レビューの中の。それと、そのタグの一致率みたいなものを出したら、うまくいったりとかっていうのはないんですかね。貴重なご意見ありがとうございます。今回はあくまで情報量ということで、文章だけを見たときにどれぐらい情報量があるかっていう点で着目したスコアリングになっていまして、一応他の項目で、商品について研究しているとかっていう定義もあるんですけど、そこに適用するときにもしかしたらそういう機能が使えるかもしれません。失礼します。はい。1個だけちょっと、クリアのところはいいと思うんですけど、ちょっと前半の予備調査のところで気になった点があったんですけど、ちょっと教えてください。頻度統計量を取って、で標準偏差計算して、で相関係数計算しますね。で、これを見ると、その1個ないでしょうね。もう一つだけ。はい。で、これだって平均値に対して標準偏差がでかすぎるんですよね。これって頻度統計量の量子化したときに正規分布の正規性っていうのを確認してます。一応どれぐらいの文字幅に何件書いてそれが標準正規分布になってるかどうかっていうのを確認した。なってないですね。で、そこで確認しておいた方がいい。これはちょっと標準偏差がでかすぎるから、多分正規分布になってない可能性があるんですよ。で、そうすると次のページ見てください。これもそうなんだけど、見たことある。その時は正規分布が規定されないときにピアソンの相関係数使えない。だからそういう時はケンドールのタウとかウィルコクソンを使って、そこの相関を確認するっていうアプローチをした方がいいので、ここは前提のところなので、後で確認しておけば、多分そんなに大きな齟齬はないと思うけど、この辺を使って誤差が出るか、ものすごくでかくなってしまうので、そこは後で確認しておいた方がいいと思います。ありがとうございます。はい、それでは時間になりましたので、中間さんありがとうございました。続いては、チャンさんの発表です。タイトルは、皮肉検出のためのデータの、自動拡張における基礎研究です。準備ができ次第発表の方お願いします。先に、あれね、マイクオンにしておく。お前は使えばいいよ。ちょっとぬるぬるしてる。どっちがいいな。それでは、今から皮肉検出のためのデータの自動拡張における基礎研究について発表したいと思います。北見工業大学工学テキスト情報処理研究室の4年生のチャンジンです。よろしくお願いします。こちらが目次です。まずは研究背景。近年、インターネットなどのコミュニケーション技術の普及に伴い、ソーシャルネットワーキングサービス SNS はより短くなものとなっています。右のグラフの通り、年には約3億のユーザーが増えています。SNS では誰もが自身の考えなど経験した出来事について簡単に投稿できる一方、その簡単さから不特定多数のユーザーによる非難、中傷などの有害情報を含む書き込みがネット炎上のリスクも存在しています。そのような有害情報を検出する手法は存在するが、挙げられる一つの課題としては皮肉が含む文章です。それでは、皮肉とは何？簡単に説明すると、皮肉の言語表現とは、言葉の表面的な意味と実際に表されている意味が違うもので、文字通りの意味ではなく、強い感情や嫌味などの態度を対象に対して表す表現方法です。本研究では、他の皮肉の定義を使います。それが、皮肉とは発言者が本人の意図とは正反対の評価的、
表現を用いて、皮肉の対象を肯定または否定すること、またはその文章です。では、ネガティブな皮肉の例を見てみます。彼は部下に仕事を押し付ける素晴らしい上司だ。これは本人は素晴らしいという肯定表現が用いられていますが、実際は上司への批判が示されています。続いては、ポジティブな皮肉の例です。あの勇気尊すぎるから勘弁してくれよ。これは尊いというポジティブな表現の後に勘弁してくれという拒絶的な表現をあえて用いることで受け入れきれないほどいいものであることをポジティブな皮肉を考えられます。続きは研究目的です。目的は拡張されたデータを使用してモデルを再訓練し、アンカー性能を向上させることです。それをつないでソーシャルメディアなどへの応用と有害情報の自動検出に関する補強も考えています。研究方法です。全体の流れとしては、まずアンサンブル分類によるフィルタリングで、続いては手動アノテーション、最後はファインチューニングすることです。今回はアンサンブル分類によるフィルタリングの方に紹介します。では、アンサンブル学習を説明したいと思います。アンサンブル学習中のハードボーティングを使って紹介したいと思います。これは複数の個別のモデルを使用し、それらのモデルの予測結果に基づいて、多数決などの方法を用いて最終的な予測を行う方法のことです。例えば、図のように、彼は部下に仕事を押し付ける素晴らしい上司だという文章に対して異なるアプローチを持つモデル1、2、およびモデル3を用意して、このテキストをそれぞれのモデルで入力して、モデル1からは皮肉の可能性を示す結果が得られ、モデル2からも同じく、けど、モデル3からは皮肉ではないという結果が得られました。このように、全部のモデルの予測結果を総合して、多数決や重み付けなどの手法を用いて、最終的にはこのテキストは皮肉という判断を行います。しかし、複数のモデルの出力結果をもとに最終判断を多数決で決める場合、特に皮肉文書では結果が違ったモデルにより皮肉の方法には曖昧なサンプルが含まれてしまう可能性があります。それを解決には、こちら、皮肉データ方法には、その曖昧なサンプルが含まれるように、こちら、STUD、Strict Ununited 原画を提案します。簡単に言うと、すべてのモデルが皮肉と判断したものだけを皮肉候補とします。もうちょっと説明します。まずは、ストリックの減額。これはすべてのモデルの信頼度が高いことが大事です。続いては、United。統一。すべてのモデルの判断が同じものしか取れません。最後は、減額。結託。こちらは複数のモデルを使用することが条件です。具体的にはスタグの例を見せます。こちらが多数決で決めるのではなく、この図のように垂直的かつ段階的にモデルを使用し、最後に残ったデータのみを使います。しかし、皮肉とはいえ、モデルの分類には確率の高い分類、例えば皮肉のレベルの確率が 0.9 以上のものと、確率の低い分類、例えば0.52程度のものがあります。そこで、よりいい品質の高いデータを確保するためには、分類確率が高いサンプルのみを皮肉候補とします。さっき言いました信頼度に関しては、こちら、ダンが提出した119個の皮肉文章で5つのモデルの性能をこのように調査しました。こちらが各地のモデルの結果です。こちらが各言語モデルの皮肉分類の性能の表です。こちらの2つのモデルは分類確率が 0.5 範囲内にのあたりに集中していることで、信頼度があまり高くないことが考えられます。その代わりに、こちらの3つのは分類確率が高い範囲に集まっていることで、信頼度が高いと考えられます。なので、こちらの3つのモデルを使用します。こちらがその3つのモデルの一覧です。すべてハギングフェイスに展開されています。
その概念を沿って安部分に含まれる約3億5000万の文章を順番に分類した結果、最後には約21万皮肉の可能性が高いデータが取りました。こちらが約21万文章の普通のモデルの平均、分類確率の平均分布です。しかし、21万の文章に絞ったとはいえ、まだまだ数が多いので、まだ手動でアノテーションすることがまだ不可能から、もう一度一段階の選別が必要となります。なので、こちら MLAS を使用して選別しています。MLAS とは入力文章、入力内容、例えば文章を分析し、含まれる一般的な感情表現、特定の感情的な言葉、およびそれぞれの表現で表された特定の感情タイプに関する情報を注釈つけるモデルです。こちらこれが一部の例がこちらです。文章、感情の数、感情に分けられています。皮肉には成立条件の一つが本人の意図とは正反対なので、例えばこちらのテキスト、本気で怒ってくれる人の存在もありがたいことです。ね。のように、感情の数が2個以上で、2個以上で、例えば喜びのありがたいと怒りの叱るがあるテキストに絞りたいと考えています。この結果は約21万の文章から約3万分の文章に選別することができました。あとはまとめです。この研究では、皮肉検出モデルの反化性能を向上させるために、新たなアンサンブル学習手法を提案しました。それによってモデルの自動アノテーションをして、最後に約3億5000万分の文章から約3万分を抽出することができました。今後の予定としては、フィルタリング済みのデータセットを手動アノテーションして、最後にはモデルのファインチューニングすることです。以上です。ご清聴ありがとうございました。はい。チャンさん、発表ありがとうございました。何か質問やコメント等ございましたら挙手願います。If you have any question or comments, please raise your hand. ありがとうございます。ちょっと聞き逃しちゃったところかもしれないんですけど、分類を、様々なモデルで、行っていく。そこですね。このスライドがあったと思うんですけど、この分類の、精度によって、その順番を入れ替えることによって、最終的な結果っていう影響を受けてしまうところがあると思うんですけど、そこに関しては、なんでしょう。分類の順番っていうのは、決め方っていうのは、しっかり定義したりしているんです。質問ありがとうございます。こちらのモデルの順番、使うモデルの順番についてですね。それについてはなんですけど、こちらは何も決めてないなんですけど、結果としては、多分順番変えても、結果はちょっと違うぐらいだけ、多分大体は同じと考えられています。全部が皮肉と一応、この選別はモデルがこの文章の皮肉と確率分類が出ていますなんですけど、3つとも皮肉というラベルがつけないと続けられないので、もし皮肉がモデルが順番切り替えて、最初に一旦のモデルが皮肉の場合が皮肉に入ってとしても次の順番に入ったらまた消されるので、順番としては関係ないと考えられます。残り3分半ぐらいございますけれども、他にコメントや質問ある方いらっしゃいますか？
いいようでしたら、私から。チャンさんのスタックと、もう一個前紹介されてた、何でしたっけ？ハードボーティング。これのなんですか、対比じゃないですけど、そのチャンさんの方がもう提案したものが優れている理由とかをちょっと聞き逃したら申し訳ないですけど、教えていただけたらと思います。はい。こちら、ハードボーティング、優れとは言えませんなんですけど、こちらハードボーティングの方だったら、さっきの言ったように多数決の手法なんですけど、こちら今回の研究は主に皮肉というめっちゃ曖昧な表現なので、こちら多数決を使ってしまうと、やっぱりモデルごとに全部が確定皮肉と分別できないから、こちらを使うとやっぱり曖昧性が高くなるから、こちらのスタグの方に提案しました。優れてるかどうかは分かんないなんですけど、こちらの方に皮肉と分析としては活用と考えられます。他にも、あれですかね、何ですかね。ハードボーティングだと3億個かける3つやらなきゃいけないのが、スタックだと3個全部やらなくてもいいみたいな、いつのモデルかそれぞれ。はい、それもあるんですけど、あれは時間の問題もある、そうですね。ハードボーティング使うと3億を3回モデルを分析してもらわないとダメなので、時間よりはやっぱり結果としては、こっちの方が皮肉には合いますと考えます。はい、ありがとうございます。残り1分半となりました。短い質問なら可能ですが、いかがでしょうか。モデルの図が出てたと思うんですけど、今回使用した3つの、はい。これはどうして左の2列、左じゃない、右の2列、分類確率0.75 0.75からしたんですか？さっきも言いましたんですけど、やっぱり分類確率は、0.5以上は全部皮肉という判定に入りますので、それを0.51と0.9の皮肉はやっぱりだいぶ可能性が変わってきますので、こちらはこの3つを0.75以上に絞った理由としては、多く皮肉の可能性が高い部分がここに集まってから、こちらを使用しようと思いました。考えました。ありがとうございます。わかんない。はい。いい時間になりましたので、これでチャンさんの発表を終わっていただきたいと思います。チャンさんありがとうございました。はい。最後はタンジムさんの発表になります。タンジム、can you hear me? Hello? Yes, I'm hearing you. Can you hear me? Yes, yes, yes. Okay. Okay. Share your presentation. Thank you. Okay. Next speaker is Tanjin. The title of this talk is Transfer Language Selection Using Linguistic Similarity for Low Resource Language and Dialects. Insights from Cyberbullying Detection. Tanjin, are you ready? Yes. Okay. Can you see my slide? My slide is visual. Yes. Please wait a minute. そうですね。よいしょ。
Okay. Should I start? Yes, go ahead. Okay, thank you so much. Hello everyone. I am Tanjim Mahmood, second year PhD student of Kitami Institute of Technology at the Tax Information Processing Lab. Okay, my research topic is the transform language selection using linguistic similarity for low resource languages and dialect insight from cyberbullying detection. Actually, my research topic is the cyberbullying detection for the low resource languages and dialect. That one is some module of this my research topic. So now I'm going to discuss about the ins and out my research topic and whatever I progress and what I will actually. Okay, my research topic is the main keyword is the cyberbullying. You know, everybody, cyberbullying is that the activity of using the message on social media, email, text, and message, etc., and pretend to uh, upset somebody. That is one the actually Oxford Dictionary or statement. Actually, and I would like to say cyberbullying is refers to the actually use of that digital technology such as the internet and social media to harass and intimidate and harm to individual or group. Uh, group that is the one snapshot of how to actually people the cyberbullying to individual and group. This is the screenshot here. Sorry. Yes, and then cyberbullying in the social media. Actually, this is mm, that one. The actually cyberbullying social media is the one survey is the dot organization from I collected is the social media is the rating percentage of the cyberbullying actually happen is the that is the actually the last 2 or 3 years survey. Instagram is the 42% and Facebook and 37%, Snapchat at 31% is the most top rank actually cyberbullying happen. And the last one is the Twitter. And actually that one actually based on the low resource languages and dialect area based on this. And then reason for the cyberbullying. Actually, why cyberbullying actually happen is that actually the few criteria and few dimension actually is the involved there. The like the appearance and appearance, person and academic achievement and race and sexuality and financial status, religion and other. And the survey from the and appearance is a 61% is happen is low resource language and dialect based areas. And eventually actually cyberbullying impact is a lot of is the 41% people who were the cyberbully develop social anxiety and develop depression. The 37 and 26 they had a social thought is the most ratings impact of cyberbullying and remaining and the deleted their social media profile, self-harm, stop the using social media, skip class and develop an eating disorder, abuse drug or alcohol. And which countries have actually high the rating is that actually 2018 when I will start it start my research and this the cyber 2018 survey is the Indian the topmost cyberbullying highest rating in cyberbullying in 37 and then Brazil and remaining and United States and South Africa, Canada, Turkey, Australia, United Kingdom, Chinese, German, China, Germany, Italy, Spain, France, Japan, Russia. And then actually, that's why actually the cyberbullying is actually in great impact down in the social. So that is the we need to stop the cyberbullying. And cyberbullying actually there's the cyberbullying. There's the two dimension actually based on the languages and the low resource languages and high resource languages.
and also another one, the medium research languages, and then high research languages actually 100 of million document online large level data set, large Wikipedia. That actually English measure of world languages, and NLP research has mostly focused on this right now. And then remaining in the medium resources, the few level data, and a million to 100 years of online document and parallel data, and also low resource languages, the no level data, few data online, and a smaller no Wikipedia that need to apply to NLP to these. And the what is and the NLP solution by language actually 6% low resource language solved by the NLP. 6%, and most of the language actually solution by NLP, European and English, and population of the size of languages is the 3 billion speaker low resource language and native speaker. Is that 68%, 68% population size in the world, and 10% English, and 23 is the European. So that's the actually great impact. My focus actually is the low resource languages. And previously, actually, I'm not second year student, and first year is since a first year student, I actually I survey and I learn actually cyberbullying detection in the low resource languages. Is the I saw and I observed that is the lots of not much, and then it's most of language is the and few works are already done is the Bengali languages and Hindi language, Marathi language, Tamil, Malayalam, Kannada language, and Dravidian language, Roman Urdu language, Arabic language, Turkish, Indonesian, Vietnamese, Portuguese, Sinhala, Persian language, and African continental language. And most of some is Gujarati, and it's a little work already done, but not much. And that is the actually is the reviewing pattern, and review my reviewing table, and this the actually is the table keyword in the classifier model and accuracy language for model data size origin of source research gap, and I mapping this table, and whatever I reviewed this paper. This all of is my reported this paper, and this reference. Okay, now that actually what is my research challenge now? Actually, research challenge, I'm doing the low research language dialect, so that is the actually one of the greatest research challenge is why, because limited ability of level data for training in a low research language dialect, and addressing nonce variation in language expression across the different dialect, and ensuring model generalization across diverse linguistic contexts to avoid overfitting, handling the diversity of dialect with low resource languages to capture original linguistic variation, upholding ethical standard and mitigating biases in training data model prediction, managing user generated content in various low resource languages with informal expression, ensuring scalability of the transfer learning model for widespread applicability across language and dialect, establish consistent and reliable evaluation metrics that consider linguistic variation in dialect, addressing the limitation of the traditional metrics. Sorry. And what is the actual solution? My solution is the first solution is actually transfer language selection using linguistic similarity. First task my actually I would like to select the transfer language using the linguistic similarity metric, and after that
will apply the transfer learning and to detect the cyberbullying detection for the low resource languages and dialect content on the social media. This one actually is the research objective, and firstly actually my we consider the source language and the target language. My target language is the is Chittagonian dialect. Chittagonian dialect is my country's language. The huge amount of native speaker now is that it's 30 to 60 million people already native speakers Chittagonian dialect, and so that and already I created this data set is the and then identify the source language with the linguistic similarity to low resource language and dialect relevant to the cyberbullying detection. And after that, develop a systematic framework for the assessing linguistic similarity, considering syntactic and semantic contextual aspect, and calculate the linguistic similarity between all of our proposed source languages using 4 different linguistic similarity metric: EG-GLOT, E-linguistic, quantified wall atlas language structure is a keywords, and then lang to back, and to use the pretend multilingual transfer model like MBOT. Actually, MBOT is the very close to it's a my Chittagonian language dialect, MBOT and Indic word, and Muril, XLM, Robata, Electa, that. And then fine-tune the transfer learning model based on linguistic similarity assessment to capture nouns specific to low resource languages, and then is investigate cross-lingual nouns in cyberbullying expression, and evaluate the efficacy of linguistic similarity based transfer learning, improving the cyberbullying detection across the diverse language and dialect, mitigate data sparsity challenge in low resource languages by leveraging linguistic similarity to enhance model adaptability, and integrate ethical consideration into linguistic similarity assessment to avoid biases and cultural sensitivities in cyberbullying detection, facilitate precise knowledge transfer by leveraging linguistic similarity metric transfer, linguistic pattern and contextual information. Okay, that is the methodology. Actually, methodology, the first step is the data set creation. Already I created my Chittagonian dialect, data set. Size is the 5,100. Actually, I collected is manually from different types of social media, is a Facebook, Twitter, WhatsApp, and emo. That's and is manually created, and then data annotation. I did the annotation is the then finally data annotation process produce the bullying is the 206 110, bullying and not bullying is the 2444. Sorry, not is a K, it's a mistake, and ignore is the 25, conflict is the 21. That is it's a table showing the actually is the data sample. My data set is the target data set. And the data annotation process is the actually I have been done. Actually, that's why annotator I involve the 3 annotators, and 3 annotators, and also given that annotation standard and guideline, and also given training, and then training and compute the inter-annotated agreement. Actually inter-annotator agreement been done the some techniques is the Cohen Kappa and the Krippendorf alpha, and then if agreement is the bad, and retaining the annotators. If agreement is good and good, and I got this at 15,300 judgment from the 3 annotators, and one condition if get maximum booties is the final level, as booting is repeat, and the final level is the bullying or not bullying actually.
and maximum voting is the bullying or not bullying, and I decided actually maximum depend on the maximum voting. That's the data processing step is the I have used the six types of data pre-processing steps is the removing punctuation, removing emoji in emotion, and removing English character, removing English digit, removing a stopword. This is actually a scenario on my data pre-processing. And feature engineering, actually, I use the paper, previous paper is the feature engineering, count Victoria, TF-IDF, and what to back fast text. Use this. And right now, actually, I'm doing the research on the transfer language selection using the linguistic similarity method. Actually, I did the linguistic similarity method is the 4 types of matrix: easyglot, e-linguistic, and quantified world atlas of linguistic structure, average length to back 4. And also actually I did this I did and calculate the 4 types of metrics, and I covered about the 30 languages. 30 languages I covered is a link here actually. Easyglot, linguistic, and keywords, and I will link to back. And proposed source languages right now is actually proposed source languages is the 30 language, but I would like to actually work with the Indo-European, Indo-Aryan language. Indo-Aryan language is the very close to my target languages, so that I would like to work in the Indo-Aryan languages. Is now actually is the research purpose. I have been done this 30 about the 30 languages, the African Arabic, Arabic and Bengali, Hindi, Indonesian, Kannada, Malayalam, Marathi, Nepali, Persian, Portuguese, Sesto, Sinhala, Slovene, Sohali, Tamil, Turkish, Urdu, Vietnamese, Zulu, Assams, Bhojpuri, Moitali, Kokborok, Sanskrit, Telugu, and Gujarati. Okay, this model creation, actually model creation already I have done this machine learning model, and also like to deep learning model, transfer based model, and transfer language selection based model creation. This remaining last three one is actually is a future work in next work in. And actually that is the experiment result is that the TF-IDF is actually this with machine learning model, just machine learning model, and then you can see a logistic regression is the highest rating accuracy 91%, and the second one is the random for SGD classifier 93%. That. And then my progress actually my regarding my research topic, I have been done actually just journal papers and also conference paper, 2 journal papers and conference 3 papers already we did actually. And then my future schedule actually is till March 24, and actually right now actually I'm doing the linguistic similarity method already I did, and now and pretending all of the proposed languages, and also fine tuning and prediction, and January testing validation and writing paper. February is there also writing paper, and hopefully if I do is a great task, and hopefully I'll be submitted to the suitable journal for this language paper. Thank you so much, everyone. That's all actually. Hello, Takano. Okay, thank you for your presentation, Tanjin. Most welcome, Takano. Okay, if you have any question or comments, please raise your hand.
ないですか？Okay, Tanjin, I have an easy question. Sure. Is Japanese low language, low resource language? I don't know. Sure. According my survey is actually basically I did the actually I covered is the Indo-Aryan languages. Japan is actually not Indo-Aryan languages, but so far I know actually Japanese language is not a low resource language. Is that actually is it's not 100% I'm sure, but according my experience, the Japanese maybe is high. It's not a highly resource but medium resource language. Okay, thank you. はい、じゃあ、特にないようでしたら、これでタンジムさんの発表を終わります。Thank you very much, Tanjim. Most welcome.アイディア、研究テーマとか、これからのその研究発展の、アイディアをね、発表していたので、その分、もちろん発表、コース発表の人と長期発表の人の間、結構差が見えてるかなと思いますけれども、発表の種類が違うので、当たり前かなと思いました。で、あと、全体的には、なんとなくみんなちょっと準備が足りなかったかなという印象を受けましたけれども、次回、この発表、今回の機会も、勉強に、として使って、次回の発表、何らかの発表があるときに、少し前から発表練習を始めたらいいなと思いました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、皆さんお疲れ様でした。大体宮原さんも言ってくれたんですけど、発表見てると、それなりに進んでるなと思っている人は大体どっかでもうすでに発表しているので、そういう人たちもある程度ストーリーができてるなという感じでした。で、発表できてない人はまだちょっといくつか頑張って乗り越えなきゃいけないハードルがあるかなっていうような感じで聞いてました。で、うちの研究室は12月に卒論集の第1項を出すっていうふうなことになっているので、皆さん逆算をしてですね、ちょうどだからあと1ヶ月ぐらいですよね。なので、そろそろその、修論、卒論の、第1項を書き始める。早い人は書き始めれると思いますし、もうちょっと時間かかりそうな人は構想でも
第一章のね、序論あたりをもう書けると思うので、そういうのも一緒に書き始めた方がいいかなと思います。で、進捗を毎月ちゃんと出している人は、ある程度情報量揃ってるんで、それをうまくまとめていくっていうことになりますし、パスを何回かしている人は、そのパスした分をなんとか取り戻して頑張ってください。はい、でないと、年明けてしまうと、あっという間にもう1月過ぎていくのでね、あと2ヶ月あると思ってたらそうじゃないかね。12月は残り1週間はもう休みになってしまうし、1月は初めの1週間消えてしまうので、基本的にはもう2ヶ月ないです。なので、そういうところを逆算しながら準備を進めていってください。で、またね、3月に学会シーズンもあるので、そこでまとまった人はぜひ発表を考えていいんじゃないかなと思いますし、構想発表をした来年以降もいる人は、来年度、自分のやった成果をね、発表するように考えてください。はい、以上です。はい、ありがとうございました。すべての、Day1 すべてのプログラムが終わったので、今日は開幕となります。お疲れ様でした。